Hey guys. Khe tamo thara bwskang thwi. Hey guys, hinkhe norokno jotono no o channel o lamsok phiro. Hinkhe ang saka challenge video swnamnai hinwi. Norok koi ekjon challenge video khe video tubudi hinwi saka, hinkhe finally tini challenge video tubui haikhe chikonsa challenge video, kono besi kotorma ya. Hinkhe mwnai bai bai chanai. Bo khe ang khe chaliya, ang khe pura full wngjak mai chabai, pura mai chajakliya bwla, ang khe thaisingo mai chakha, ang khe abo khe ang chai manglakha, next time ang bo tongnai. Khe tini tamno twi challenge video khaina nai, khaina nai hinkhe iko norok nugwi mankha na, norok omo chawi nugwi naithok kothotok wngwi tongkha na, omono haino ta uansukdi, oro pura moso guri je packet kwrwi da, amo pura di. Amo pura di ribaikha, kintu Maggi khe tinta packet si do. Hinkhe amo pura di ribaikha, borokno rinai 1 minute. 1 minute ni bising je chabaiya. Hinkhe amo punishment tongnai, tam punishment hinkha hinkhe ulo saimanai. Hinkhe tho, video no besi lok liliya, chenglai se mano phaidi. Hinkhe norok nugwi mankha na iko bwskango sabo achukjak, sabo achukjak ya borokno achukjak. Hinkhe borokno chawi phunuknai, ang khe chaliya. Hinkhe norokno 1 minute rijaknai do, norok omo sai mano bwla. Sai mano. Chani khe sai man sinai ta. Ano ba 10 second bai pari khin lang ba. Oh, to nai ta bang besi lok liliya tho chenglai sinai. Ready? One, two. Rohi hai ta mani sa ni. 1 minute bai si do, kintu. 1 minute bai. 1 minute bai. To hindi chenglai sinai. Ready, one, two, three, start. Amo sani, iko time ai ya rijak do. Bwkha, bwkha, cut khe do. Amo cut khe do. 14 second, 15 second, 16, chai hene. Je chabai kintu tam punish ta amo ulo saimanai. Kintu bono saya kho. Gana twi phunukdi, gana twi. Moni sona. 36 seconds, 37. Oh, 42 second bai subrago. Sungba ya. Hai chale tao, hai tao. Hai, yokliya da? Norok nugwi mankha na, mo khe to, bo to puilan sai rijak, omo chanani 10 second nangya, dai amo kok thik no saka, kaya kolomti kolomti kok phai de kya. Lagi yokha. Yang ko kanya de. Ang sai maliya te sungkha. Belai yok, abo bai sai maliya. No kok rei tak punishment bo, bo agi khe yok sao do, ta khe yok sai miya, moso guri. Oro ri rikha bwla, hwnkhe Maggi normal wngkha to phatsa cha khibanya, tokon cha khiba khe amo moso guri rijak phano se. Hwnkhe yango nukha na, yango chai maliya, bini punish hwnkhe tamo moso kwthang, moso kwthang bo tang ma chanai, bo to yok chai miya, bo tang ma chanai tang. Tamo de moso kwthang na hagana. Amo puila challenge video ba, kisa chikon tete wngnai. Hwnkhe aswk torwi maya khuta, aste, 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 tem thas thas norok nugwi manai. Twrwk twrwk no tabo kaham kaham nai manai. Wngkha hwnkhe amono, amo to kisa sa ang sina kya do. Wngkha khe first time khula. First time khubla. Hwnkhe mo kisa sa ang kisa adjust khai di ta. Hwnkhe tho tabuk punishment ni digi thanglai sinai. Wngkha iko moso twi hai kya. Bai ma bai chai de no. Mama. Do ga masanai, masanai ya. Moso komon chicken do, moso komon hini chari tamo. Char do pura masa bani pura kintu. Chabai di pura, chabai di. Chabai di. Biting jaga sakha de, biting jaga. Ke yokha. Do agong kan. Tini aswk lokliya, tini bagwi aswk no wngsinai bo taisa. Ta camera ni kisa lachijago do, kono mote se tubui mano. Ta camera ni bwskango se amting tongo. Camera ni, camera off khaikha khe yokjagwi bwtwi jani no saimiya, hwnkhe besi yokliliya. Yokliliya, besi lokliliya video no, o video no oro paisinai, hambai. Nokho kwrwi, jara like riya rok bo, like ri ri de. Hwnkhe tei share khai ri de. Tini bagwi aswk no wngsinai. Hambai tei good night. Good night sade. Good night. Good night. Tata.